Дьокуускай куорат олохтооҕо Алексей Петров хаар сүүкүүр полигон содулун этинэн-хаанынан билэр. Кини бу сиртэн чугас соҕус окружной суолга дьиэ тутта сылдьар. Маныаха бүгүн күҥҥэ куорат мунньуллубут хаара кумах үллүктэнэн өрөһөлөнөн сытар. Сотору ууллуо турдаҕа. Бу хаара барыта ууллан бу манан киирэн ити күөлбүтүн толорор. Ити күөлбүт дальше мунньуллан баран антах ааһар сирэ суох. Оны итиннэ бу күөлгэ дамба тахар. Бу объезднойу уонна бу яниты холбуур. Ити дамбаныгар итиннэ шлюз оҥоруохха наада буолуо. Ууллубут хаар уута күөлгэ түһэн баран салгыы устубакка быһыт суолга иҥнэр. Онтон тэнийэн ыаллар ууга барар түгэннэрэ тахсааччы. Ону үөһэттэн көрдөххө Дьокуускай хаарын полигона бу сытар. Онтон ууллар түгэнигэр быһыт ыыппат буолан халыйан ыалларга тахсар. Маныаха Дьокуускайга кыһалҕа манан эрэ бүппэт. Киин куорат сүүрэр тымыра элбэх сиринэн бүөлээһиннээх. Холобура, бу Ливаневскай уулуссаны туһаайытынан. Билигин биһиги манна сиэрэ суох быһыыны көрөбүт. Ол курдук өйдөөн-дьүүллээн көрөрү буоллахха, манна Дьокуускай куорат уута ааһар сүүрэр тымырын дьэ кумаҕынан кутан суол оҥорон бүөлээбиттэр. Онно эбиитин бөҕү-саҕы ыһан ол сыбаалканы тупсарбыттар. Ол түмүгэ биир, сааскы риэһин уута манна мустубут уонна дьэ бу элбээн тэнийэн эрэр. Дьокуускай тымыра бүөлэнэр буолбута дьиҥэр ыраатта. Дьон сири көҥүлэ суох баһылаан, учаастагы кэҥэттэн, сир биэригэ сыысхал тахсан барыта халы-мааргы сыһыантан. Бу кыһалҕаны куорат кылаабынай архитектора Ирина Алексеева бэркэ билэр, кини картаҕа хас бүөлээһин баарын барытын көрдөрүөн сөп. Куратык центртан таҕыстыбыт даҕаны манна дьэ бу чааһынай застройка, манна ким ханан киирбитэ, бу манан бу элбэх вопрос бу сөп. Маныаха инникитин кыһалҕаны кыччатыыга бырайыак оҥоһуллан турар. Дьокуускай сайдыытын былаана. Проекпытыгар билигин икки сыллаахпыт. Бастатан туран проточнаһын оҥоруохтаахпыт, онтон иккиһигэр уже благоустройствотын. Аны этэрбит курдук бу центральная часть бүтүсэһин более-менее буоллаҕына, бу мантан хаҕалаан вообще туга суох, биэрэгин кытыыта суох, оформлениета вообще суох. Бу манан биллибэт каналбыт даҕаны аһара. Былаан быһыытынан бырайыагы олоххо киллэриигэ инники сылларга үлэ күүскэ барыахтаах, ону сэргэ көҥүлэ суох сири баһылыыр дьону кытта эмиэ. Холобура, бүгүн дьон Дьокуускай тымырын бүөлүүрүн ааһан, учаастагы үрдэтиигэ кумах анныгар араас бөҕү эмиэ кутар. Оттон ол сыбаалка, сокуону кэһии. Онон биир ньыгыл бэрээдэк наада. Павел Никифоров, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.